an luan a bhí ann, agus bhí rang matematike ar siúl ag an séú bliain. Bhuaan an múntóir ceacht faoi chothromódaí don rang. Déist an rang lé. Dálam siad an matha. Go tobann, bhuaigh Seán a ón póca i bula ina fóca. Thóg sé an fón amach, agus chonig sé téacs ón a chara Liam. Thug Liam cuiridó chuid cóisir ar an oíche. Ní bheadh tuismitheoirí Liam sa bhaile. I bhfaitheann na súil, shiúil an múntóir i dtreo sheáin. Bhí fear agartha agus rug sí ar an bhfón póca. Chas na dáiltí eile timpeall leihéantas. Thug an múntóir iad i béal do sheáin. Cuireadh Seán go dtí oifig an phríomhide. Dúirt an príomhide gur bhris sé rialacha na scoile, nach raibh meas aige orthu. Dúirt sí go raibh sé i cur isteach ar obair an range. Thig Seán go raibh sé i dribblóid, agus dúirt sé gur amadáin a bhí ann. Rug an príomhide ar a fón. Chléigh sí ar bhóthair sheáin. Dinis an príomhide di cad a tharla. Níor chreid an bhóthair an scéal, agus dúirt sí go dtiocfaidh sí isteach láithreach. Nuair a thrí a bhóthair an oifig, thosaigh sí ag tuairt iad i béal do sheáin. Dúirt sí go raibh sí ainmhí thosa leis, agus gur cheart go mbeadh sé ag obair go dtíon don hArdteist. Bhol an príomhide dó clí le rialacha na scoile, agus death hampla a thuairt do na dáiltí eile. Cuireadh ar fionraí ar feadh lae é. Ghabh sé leisce leobairt, agus dúirt sé go raibh an-bhrón air. Is fíor don seanacal, ní féidir ceann críonna a chur ar cholainn óg.